بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sampai saat ini masih memberikan kita nikmat zahir dan masih memberikan kita nikmat batin. Apa itu nikmat zahir? Yaitu masih kita dipanjangkan umur dalam keadaan sehah wal afiah. Mudah-mudahan yang mana garing di antara kita disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang sehat diawetkan sehatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu nikmat batin? Nikmat batin ialah masih diberikannya kita hidayah, taufik dan hidayah, sehingga kita dapat berhadir di majelis yang mulia ini, di tempat yang mulia ini. Ini murni kita hadir ini adalah hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadir karena makanan, barangkali di rumah pian lebih nyaman makanannya. Hadir karena duit, di sini kadada berbagi duit. Tetapi adalah di sini hadir karena hidayah, mengharap syafaat daripada Rasulullah, mengharap syafaat daripada aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah nikmat nang besar daripada Allah. Bahkan di antara faidah kita membaca manaqib atau menghadiri haul seorang wali, yaitu kita mengetahui kita ini urang soleh kah kada kah. Bilanya perkumpulan kita itu adalah urang soleh, berarti kita termasuk urang nang soleh. Bilanya perkumpulan kita itu urang nang jahat, naudzubillahi min dzalik, berarti kita termasuk urang nang jahat. Jadi kita ini tergantung apa perkumpulan kita. Alhamdulillah, kita pada malam hari ini berkumpul dengan urang soleh. Ya lah? Bahkan bilanya di tempat itu ada 40 ikung urang, maka di situ ada wali. Nah, berarti ngarannya kita di sini berkumpul lawan wali, berarti di sini ada wali. Siapa? Wallahu alam. Jangan mengaku, ya lah. Nah, itu tuh. Intinya ada wali, berarti kita berkumpul lawan wali. Berkumpul lawan urang soleh, berarti kita termasuk golongan urang soleh. Nya bilanya beda golongan itu kada mau takumpul. Coba pian lihati adalah burung dah. Bilanya burung dara, itu burung dara seberataan. Kada mau burung dara bercampur lawan burung gagak, kada mau. Nah, itu tah. Atau burung gagak bakawan lawan burung hantu, maginnya, ya lah. Nya burung dara tuh dara seberataan. Cuma pian ada terjadi telah di kitab waktu guru menerangkan, artinya bilanya burung dara, burung dara, bilanya burung apa ngarannya, burung gagak, burung gagak, sakalinya pian terjadi burung dara bakawan lawan burung gagak. Baimbai tarabang lawan burung gagak, berarti ini ngarannya keluar kaidah nih. Diteliti oleh ulama, kenapa jadi burung dara ini bakawan lawan burung gagak, bahkan baimbai tarabang, sakalinya pian ada kesamaan. Di mana kesamaannya? Sama-sama batisnya patah. Jadi dara batisnya patah, gagak batisnya patah, jadi sama-sama batis patah, anu patah ya lah, ya nang kawa terbang bersamaan. Jadi nang penting ada kesamaan. Nah itu. Kemudian pulang faidah membaca manaqib, menghadiri haul supaya tertanam perasaan cinta kita kepada aulia Allah. Bilanya sudah tertanam perasaan cinta, bergembira. Kenapa? Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Dihalau seseorang beserta urang nang dicintainya. Bilanya pian tolah sudah ada cinta lawan waliullah, berbahagialah. Kenapa? Karena pian kena akan terkumpul di dalam surga lawan sidin. Wa illam ya'mal bi amali, sekalipun kita kada beramal seperti amal wali tadi, tapi ada perasaan cinta, maka kita akan dikumpul lawan wali tadi. Jadi pian kada gegampangan cinta, biar hurufnya lima, CINTA, ya lah. Tetapi maknanya luar biasa, kawa memasukkan seseorang ke dalam neraka, kawa memasukkan orang ke dalam surga. Makanya ujar guru, tariqatuna tariqatul mahabbah. Jalan kami ini adalah jalan cinta. Amun kita handak jadi wali pian berat, kita kada kawa amalan nang kaya arwah guru nang 40.000 sehari sholawat. Kada kawa nang kaya amalan sidin membaca Dalail dua kali hatam, balum lagi Qurannya, balum lagi sembahyangnya, balum lagi sodakohnya, kada kawa. Bah pang napa, dengan cinta barang kita akan bakumpul di dalam surga. Nah, itu tah. Nah, kemudian pada malam hari ini ulun handak menceritakan perjalanan hidup sidin, yaitu judulnya dulu lah, judulnya dulu, guru itu adalah urang nang gemar menuntut ilmu. Kemudian kita akan menceritakan pulang perjalanan sidin tulak haji, mudahan kita seberataan tulak hajian, ya kalo. Nah, kemudian pulang kena kita menceritakan sampai perkawinan sidin. Pokoknya bila kada kawin kada ampih kita, ya kalo. Nah, mudah-mudahan kita kawinan seberataan. Pembakal umpat jua ya. Jangan pembakal, sabar dulu. Nah, itu tuh. Maaminakan nang bujang, lo pembakal lah, maaminakan nang bujang, kaitu nah. Menambahiakan doanya, nah itu tuh, menunjulakan doanya bahasa kitanya, kaitu nah. Nah, jadi arwah guru ini adalah termasuk urang nang cangkal menuntut ilmu. Di mana cangkalnya? Sidin itu sesudah tuntung belajar di Martapura lawan Guru Seman Mulia, lawan Guru Anang Sya'rani Arif, tuntung menuntut ilmu. Lalu sidin tulak ke Bangil. Nah, ini satu pelajaran pulang. Artinya bilanya kita berpindah ke suatu tempat, itu tuntungakan dulu nuntut ilmu di tempat situ. Bahasa kitanya tuh bila kita sekolah pondok, tamatakan dulu, hanyar bepindah ke lain. Jangan nah hanyar setahun bepindah, hanyar setahun bepindah, ya nah kada mau tumbuh kena. Istilah nang pisang ini nah lah, tanam cabut, tanam cabut, tanam cabut, ya nang kada mau bebuah. Jadi tanam dulu sampai bebuah, ayo ja situ handak mencabut. Nah, itu tuh, tanam pulang bahasa. Ini satu pembelajaran, arwah guru tuntungakan dulu mengaji di Martapura, hanyar tulak ke Bangil, beguru lawan guru Bangil. Kemudian di Bangil itu pian tuntung bodoh sudah belajar lawan guru Bangil, lalu guru Bangil membawa sidin ke Kiai Tubagus Muhammad Falak Bogor, atau bisa jua disebut dengan Kiai Falak Bogor. Dan Kiai Falak Bogor lawan guru Bangil ini sama-sama murid daripada Said Amin Qutbi. Ada kalo Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Itu murid sidin di antaranya guru Bangil lawan Kiai Falak Bogor. Tetapi bedahuluan, lebih dahulu Kiai Falak Bogor mengaji daripada guru Bangil. Bahasa kitanya Kiai Falak Bogor itu adalah senior. Bahasanya adalah senior. Jadi arwah guru di situ pian belajar sampai di kamar khalwat Kiai Falak Bogor, belajar napa? Belajar talqin 28 thariqah. Nah, kada gampangan nang dipelajari sidin, 28 thariqah, kemudian diijazahakan pulang, diberikan sanadnya pulang, bahkan diakui oleh Kiai Falak Bogor bahwa guru kita ini termasuk urang nang wasil ke 28 thariqah itu. Nah, itu tuh. Kemudian tuntung belajar, ujar Kiai Falak, "Aku mendoakan ikam ai nah, mudahan ikam ada duit, nyaman ikam kena belajar lawan guruku pulang di Mekah." Siapa guru sidin? Yaitu adalah Said Amin Qutbi. Mudahan ikam artinya ada duit gitu nah, ada rezeki labihan. Nah, bulik daripada itu, lawas tuh pian kada tatulak aja lagi. Kenapa? Karena ekonomi masih, apa bahasa kitanya, masih kurang lagi duitnya kaitu nah. Tetapi tetap berdoa, mudahan kawa ke Mekah nyaman bahaji, nyaman kawa beguru lawan Said Amin Qutbi. Sebagaimana nang didoakan oleh Kiai Falak Bogor. Sampai pian 4 tahun, nya ada-ada aja, amun dasar takdir talah handak tulak haji tu ada-ada aja. Tang adakah nang membawa? Nah, seperti arwah guru nih. Sakalinya pian ada urang banajar. "Guru, doakan guru ai nah, mudahan nang ulun jual ni payu." Napakah nang dijual lah, tanah kah, wallahu alam, dengan harga sekian. "Bilanya payu guru ai dengan harga sekian, ulun bawa pian tulak haji." Nang kaitu tah. Iya, nang akhirnya payu nang dijual nang urang tadi payu, lalu sidin tulak haji tahun keberapa? Tahun 71. Jadi tahun 1971 sidin tulak haji nang pertama kalinya. Datangnya, datang haji tahun 1972. Nah, berarti bahaji berapa tah? Setahun bahaji. Kenapa? Karena tulaknya tahun 1971 akhir Desember. Akhir Desember, kemudian pulang sidin datang ke Banjar itu tahun 1972 bulan Januari. Nah, jadi setahun sidin ya lah, padahal sebulan wara gitu. Nah, jadi ringkas cerita tulak bahaji sorangan tuh masih bujangan lagi tuh, arwah guru tuh masih bujangan, berarti sekitar umur sidin 30 tahun. Karena arwah guru tuh lahir tahun 42. Lahir sidin tuh tahun 1942. Nah, ada ini kan 1972. Berarti sekitar 30 tahunan kurang lebihnya tuh umur sidin tulak haji, dan waktu itu belum kawin lagi. Belum kawin. Akhirnya tulak lawan siapa? Lawan murid Guru Seman Mulia. Murid paman nih, ya lah, atau julak. Arwah guru menyambat Guru Seman itu julak. Karena Guru Seman itu badangsanak lawan mama sidin, Masliah. Nah, itu tuh. Dan anak daripada Haji Mulia. Jadi Muhammad Seman bin Haji Mulia. Haji Mulia ini pulang bisi bini. Bini sidin adalah Hajah Sofiah. Jadi Haji Mulia kawin dengan Hajah Sofiah lalu melahirkan 11 ikung anak. Kada gampangan pian 11. Sugih, ya Allah, sugih lawan anak. Tetapi di samping sugih anak, sidin sugih jua pulang kehidupan. Nya dasar banyak anak tuh banyak rezeki. Mun kita menganggap banyak anak tuh memauki, ya Allah. Nah, itu tuh, padahal sebenarnya banyak anak tuh banyak rezeki. Jadi ada murid Guru Seman pian, Abdul Muiz ngarannya, lalu berangkat. Pian nang mana sudah tuha-tuha nih lah barangkali tahu, di tahun 71 itu urang tulak haji ada nang sudah mulai bakapal laut, ada nang bapesawat. Waktu itu tah, ada nang sudah bakapal laut, ada nang pakai kapal laut, ada nang pakai pesawat. Nah, cuma arwah guru ini tulak haji itu sidin bakapal laut. Itu tah, bakapal laut. Dan tujuannya pulang waktu itu ada dari Banjar, Jakarta, Jeddah, ada tujuannya Banjar, Surabaya, Jeddah. Nah, itu. Nah, tetapi sidin umpat jalur Banjar, Surabaya, Jeddah. Dan sidin tulak badahulu pian, tulak badahulu ke Surabaya. Kenapa? Karena handak maelangi peguruan di Bangil, yaitu adalah Guru Bangil. Jadi handak minta doakan, handak beelang sekaligus lawan Guru Bangil nih. Lalu sidin tulak badahulu lawan Abdul Muiz tadi bapasawat. Kemudian sampai di Bangil, sakalinya di higa rumah Guru Bangil tuh nah, ada ngarannya Haji Marjuki, kalau kada salah Haji Marjuki. Sidin ini badua salamat. Itu, badua salamat bahkan meundang tokoh-tokoh nang ada di Bangil situ, guru-gurunya. Sakalinya di tempat Haji Marjuki tadi, tiba-tiba ada datang Habib Abdullah Barokbah. Datangnya sidin babeca pulang. Umbah datang masuk ke dalam rumah Haji Marjuki tadi, Habib Abdullah Barokbah tadi langsung mencari, "Mana Muhammad Jaini?" Ujar kaya itu tah. Jadi urang ni bingung, kanapa? Karena arwah guru kada pernah badapat lawan Habib Abdullah ni nih. Habib Abdullah kada pernah badapat lawan guru pulang. Di mana kenalnya? Di Facebook saku jar. Dulu kadada Facebook lagi ya Allah. Nah, itu tuh. Atau di WA, dulu kadada WA lagi. Akhirnya mana Jaini? Jadi jar urang nang di wadah Haji Marjuki tadi, ada ai di sebelah wadah Guru Bangil. Panggil cepat, ujar kaitunya bahasa Indonesia nih lah. Nah, itu tah. Panggil lakasi bahasa kitanya tah. Akhirnya ujar arwah guru lawan Guru Bangil, kayapa kah? Datangi kah kada kah? Ai datangi ja, ujar Guru Bangil. Nya arwah guru pian menyambat Guru Bangil tu kaka. Datangi aja, kasian Habib datang. Anu, sidin majazub. Kalau pina sidin bapandir napa-napa kena ngalih, kaitu tah. Kada, ujar Guru Bangil, datangi ja. Iya nah, akhirnya didatangi oleh guru. Umbah itu ujar Habib tadi, ana menunggu ente, ujar kaitu tah. Ana nunggu ente sudah 7 tahun. Bahkan ana ini dalam keadaan sakit-sakitan. Bahkan sampai berapa kali dah malaikat maut handak mendatangi ana, tapi ana tolak. Ujarnya majajub pang sidin, ya Allah. Ana tolak, kenapa? Karena ana handak badapat lawan ente. Nah, itu tah. Dan perlu ente ketahui, ente adalah waliullah, ente waliullah, ente waliullah. Langsung. Ya, nang arwah guru pian mendangar nang ente waliullah tuh langsung, apa ngarannya nih? Betunduk, supan. Nya urang kaitu tuh supan ditampakakan khususiat. Lain kita disambat wali lalu nang pina becagat aja muha tuh ya kalo. Nah, itu tah urang bahari tuh supan nah, tunduk. Akhirnya pian Habib tadi kada makan kada, kada umpat saruan kada, bulikan seberata, apa, bulik Habib tadi. Kada lawas kisahnya Habib itu jar meninggal dunia, dasar bujur. Jar sidin, aku koler meninggal sebelum badapat lawan Muhammad Zaini dulu. Umbah badapat, iya nang meninggal dunia. Nah, itu di antaranya kisahnya tuh. Umbah itu bulik daripada saruan, ujar arwah guru lawan Guru Bangil, nah ya am ka ai jar, tabuka am aurat. Tabuka am aurat. Nya wali tu pian sitrul aurah wajib, wa sitrul khususiyah aujab. Menurut menutupi aurat itu wajib, menutupi khususiyat itu lebih wajib lagi. Kada mau nang batampai-tampai itu, kada mau. Apalagi batulisan di muka rumah majelis wali ganal ya kalo, magin ya kada mau nang kaya itu tuh, disembunyiakan. Atau majelis wali kutub ya kalo kaya itu dah, kada mau, disembunyiakan. Tapi ujar Guru Bangil napa, anu ding ai, kada papa amun urang nang maungkapakan, kada papa mun urang nang mamadahakan, asal jangan ikam ja membuka aurat. Tapi pian bilanya kita nang membuka kita berdosa, tapi mun angin nang membuka kada berdosa. Nah, itu kada papa, artinya mun urang nang membuka kada jadi masalah. Ringkas cerita, karena sudah 9.30 labih ya lah, jadi ringkas cerita ya. Ringkas karena kan kada sampai kena bakawinan ya lah. Bilanya kada bakawinan kada bemakanan kita. Nah, itu tuh. Nah, jadi ringkas cerita, sidin tulak mulai Surabaya bakapal. Ulun ingat ngaran kapalnya kalau kada salah Le Havre Abito. Nah, itu tuh ngaran kapalnya lah, Le Havre Abito. Entah kapal buhan anu Jepang kah, kada, wallahu alam, kada tahu lah. Nah, itu tuh Le Havre Abito. Jadi waktu di kapal pian tuh lah, mun 20 hari pian di kapal arwah guru tuh. Jadi sawat babuhan kapal tuh kenal dekat lawan arwah guru. Nah, itu tuh. Kenapa? Karena sampat arwah guru di situ melajari meolah bubur sup kacang hijau. Ini makanan khas anu, khas Martapura. Jadi bubur sup kacang hijau, kemudian dianui limau nipis, bah manyaman banar tuh. Ulun pernah merasa itu. Bubur sup kacang hijau, coba pian kena olah lah, ya lah, itu nah bari ulun. Ya lah, itu nah bubur sup kacang hijau pakai limau nipis pulang. Jadi ujar nang bubuhan nang armada-armada aja nih, bubuhan nang awak kapalnya kah, uma ini bahasa kitanya makanan nang nyaman banar. Nah, akhirnya berlalulah berjalan, tetapi waktu itu arwah guru di dalam kapal pian garing sidin, panas awak. Nah, jadi senangnya tuh bahasa kitanya kada lawas. Umbah itu garing, sawat-sawat dibawa ke klinik nang ada di dalam kapal tadi, tetapi sebelum sampai di Jeddah, lalu sidin baik, intinya kaya itu tah. Sampai di Jeddah, lalu arwah guru itu disambut oleh Tuan Syekh. Ngaran Tuan Syekhnya adalah Ridwan Mirdad ngarannya. Nah, ini perlu kita hafal pulang lah. Tuan Syekh ini gasan apa tugasnya? Tugas Tuan Syekh ini adalah guide, tukang iring jamaah selama berada di kota Makkah dan di kota Madinahnya. Kaya itu bila kita umroh tah, ada pian mutawif ngarannya atau guide ngarannya, nang tukang bimbing. Nah, waktu itu nang tukang bimbing adalah Ridwan Mirdad, Tuan Syekh Ridwan Mirdad. Dan perlu kita ketahui, ini sekaligus kita malam hari ini belajar manasik haji pulang, ya lah. Perlu diketahui, arwah guru itu sidin maambil mikotnya di Jeddah. Sekalipun ada di antara urang nang mamadahakan itu maambil mikotnya di Yalamlam. Nah, itu apalagi nang urang bisa tulak haji nih lah, bapesawat itu, di pesawat dipadahakan Anda akan memasuki Yalamlam, ujar kaya itu tah. Nah, tetapi arwah guru di Jeddah. Jadi bilanya kita maambil mikot di Jeddah, berarti ngarannya maumpati arwah guru ngarannya. Nah, itu nomor satu dulu pelajarannya. Dan arwah guru ini pulang haji sidin haji tamattu. Nya haji itu ada ifrad, ada tamattu, ada kiran. Kenapa jadi sidin memilih haji tamattu? Karena mun haji ifrad pian ke mana-mana pakai ihram tarus. Nang bisa belajar manasik haji nih lah, ke mana-mana pakai ihram tarus, sedangkan sidin datangnya bulan Dzulqa'dah, berarti handak bulan Dzulhijjah lawas lagi, berarti lawas memakai ihram kena, makanya sidin memilih haji tamattu. Dan sidin tu adalah nafarnya nafar sani, artinya sampai hari nang ke-13 di Mina. Kemudian hotelnya pulang, hotel arwah guru itu kalau kada salah di Pasar Seng. Nah, mun hotelnya ini kita kada kawa sama am. Amun gawian sidin, ya kalo maambil mikot di Jeddah kawa sama. Sidin haji tamattu kawa, sidin nafar sani kawa sama. Tetapi amun hotelnya kada kawa. Kenapa? Karena wahini Pasar Seng kadada lagi. Ya lah, jadi kada kawa. Nah, jadi ujar arwah guru pulang hotelnya di Pasar Seng, bahkan tingkat empat. Maka di sini liftnya kadada, maka aku di tingkat empat pulang. Liftnya kadada, tapi di tingkat empat. Nah, tetapi ngaran sidin lah masih anum, masih kawin balum gitu tah. Jadi arwah guru tuh pian kayaknya kaya ini, arwah guru tuh wali dulu hanyar kawin. Tuh arwah guru tuh jadi wali dulu hanyar kawin. Beda ulun, ulun kawin dulu lalu bisi anak lalu jadi wali. Ya lah, wali nikah gitu tuh, wali nikah. Ada arwah guru kan jadi wali hanyar kawin. Amun kita ya lah kawin dulu hanyar jadi wali. Apabila ada bisi anak babinian gitu tuh. Kemudian tuntung melaksanakan pekerjaan umroh, Lalu Tuan Syekh Ridwan Mirdad nini membawai jamaah bejalanan barangkali telah ke sini, ke sini, ke sini, kaya itu tuh orang gaib tuh biasanya tuh di sana. Nah, ada arwah guru kada, ada arwah guru, anu, sidin ada bisi agenda masing-masing. Jadi sidin kebetulan diambili oleh Guru Supian. Guru Supian ini anak daripada Guru Salman Jalil. Nah, itu tah. Dangsanak daripada Guru Wildan. Nah, itu Guru Wildan, Guru Salman Jalil. Jadi Guru Supian ini mendatangi arwah guru ke hotel. Kemudian dibawa pulang kepada Said Amin Kutsbi pulang. Umbah bedapat pian telah lawan Said Amin Kutsbi, langsung disuruhakan Said Amin Kutsbi duduk di higa sidin. Padahal kenal kada, langsung disuruhakan duduk di higa sidin, dan jamaah nang hadir tu pian bingung. Kenapa? Karena Syekh Amin Kutsbi, Said Amin Kutsbi membawakan satu syair nang maknanya itu potongan ada Rasulullah hadir di tempat itu. Nah, itu tah. Maknanya syair itu kada pernah dibawakan oleh Said Amin Kutsbi. Langsung hari itu pertama kalinya, dan nang anehnya pulang syairnya itu kayaknya menunjukkan bahwa Rasulullah berhadir di tempat itu. Nah, itu tah. Ringkas cerita, julungnya surat. Nah, surat daripada Guru Bangil dan memadahakan bahwa Guru Bangil kirim salam. Nah, dibuka surat, sakalinya isinya adalah bahwa Guru Bangil minta tarbiyahakan arwah guru lawan Said Amin Kutsbi. Nah, itu tah. Nah, mulai itulah pertemuan Said Amin Kutsbi dan arwah guru itu berlangsung rancak. Jadi terkadang Said Amin Kutsbi itu bemotor sidin mendatangi ke hotel arwah guru, lalu dibawa bejalanan ke Masjidil Haram dulu. Nah, ini ada pulang nang bagus diturut. Said Amin Kutsbi itu setiap hari sidin besedekah lawan fakir miskin nang ada di Masjidil Haram. Ini kawa kita turut. Jadi bilanya kita telah tulak bahaji kah baumrah kena, usahakan setiap hari itu kita bersedekah di Masjidil Haram. Siapa kanya banyak aja pan meminta-minta. Nah, tukang-tukang sapu tu nya hakun aja menerimakan duit. Nah, itu tah. Nah, kaya itu Said Amin Kutsbi. Kemudian tuntung membagi-bagi duit sampai habis duitnya, lalu dibawai bejalanan oleh Said Amin Kutsbi tadi sambil belajaran. Jadi arwah guru itu pian belajar lawan Said Amin Kutsbi kadeda nang belapak nang kaini, kadeda, di dalam motor. Makanya banyak nang kada tahu. Itu dalam motor. Bahkan sampai-sampai parak sampai dah hotel, tapi pembahasan belum tuntung lagi, harau bejalan pulang. Parak sampai sudah hotel, handak singgah sudah nih motor nih. Cuma pembahasan masih panjang lagi, ya nang putar pulang sampai tuntung hanyar ke hotel. Setiap hari tuh nang kaya itu tuh. Bahkan sampai-sampai pulang Said Amin Kutsbi ini, sidin kada membagi duit. Arwah guru nang disuruh membagi duit nang ada di Masjidil Haram. Ini barangkali pendidikan seorang guru kepada murid menyuruhakan untuk banyak-banyak bersedekah. Nah, itu tah. Jadi wajar aja arwah guru tuh bilang luar biasa sedekahnya. Kenapa? Paguruannya luar biasa jua sedekahnya. Itu tah, pamurahnya luar biasa paguruan. Sampai-sampai pian Said Amin Kutsbi ini kesesayangan nih lah lawan arwah guru nih. Padahal pertemuannya singkat, tapi sampai-sampai kesesayangan lawan arwah guru, membawai tinggal di Mekah. Ikam jangan bulik lagi ke benua, ikam jangan bulik lagi ke Indonesia, di Mekah aja sudah. Tapi arwah guru kada menjawab dan sidin mahadang isyarat nang memadahkan apakah tetap tinggal di Mekah atau bulik ke Martapura. Nah, itu tah. Dan di antara pelajaran lah, di antara pelajaran nang sidin sampaiakan, sidin belajar lawan Said Amin Kutsbi, yaitu di antara pelajarannya adalah urang nang handak belajar ilmu makrifah itu harus malian ilmu syariat. Artinya harus menguasai ilmu syariat. Bilanya ada urang belajar ilmu makrifah tetapi membaca kitab aja kada bisa, itu jangan umpat. Kenapa? Karena syarat belajar ilmu makrifah itu harus ilmu syariatnya dulu beres. Nahunya, sorofnya, mantiknya, balagahnya itu harus beres. Makanya Said Amin Kutsbi itu pian terkenal dengan Sibawaihil Hijaz. Sibawaihil Hijaz artinya Sibawahi nang ada di Mekah. Kan Sibawahi itu mun urang pondok tahu telah itu ulama nahu. Jadi sidin urang nang ahli nahu, bahkan bahasa sidin adalah bahasa Arab dasar bujur-bujur Arab nang belajar bujur. Nya ada jua nang Arab pasaran. Ada, nya bahasa Arab tuh kan ada Arab Amiyah ngarannya nih lah, Arab pasaran atau Arab Sukiyah, Arab pasaran tadi. Ada nang dasar bujur-bujur khas bahasa Arab ada. Nah, itu. Kemudian sampailah tiba arwah guru tadi ke Arafah. Nah, itu ke Arafah, langsung ke Arafah aja kita. Jadi waktu di Arafah itu Ridwan Mirdad tadi waktu di base pian kuning muha, gelisah, ditakoni oleh arwah guru, "Kenapa pian Tuan Syekh jadi gelisah, pina kuning muha?" Ujar nang Ridwan Wirda tadi, aku ni kada ingat di mana maandak tas. Kenapa? Karena di dalam tas tadi pertama paspornya jamaah, nomor dua duitnya jamaah, puluhan juta labih nih, ratusan juta barangkali jamaahnya banyak tah. Jadi di mana maandak, uma pian ham, ngaran Tuan Syekh aja mun kehilangan tas mauk jua, ya kalo. Nah itu tuh, napa lagi kita, nah itu Tuan Syekh tuh sudah kehilangan tas ya mauk jua. Tapi ujar arwah guru, tenang aja pian, pian jangan mauk. Nah di situ takaluar tuh pian khususiat. Nya bisa mengeluarkan khususiat tuh apabila terdesak. Tenang aja pian, tas pian berada di kamar anu, di bawah anu, di dekat anu. Kaitu pian arwah guru, dikasyaf oleh arwah guru. Ya nang langsung ta, ujar Ridwan Mirda tadi lawan nang supir bus, stop, aku handak babulik ke Mekah, ikam tarusakan ke Arafah. Lalu bepadah pulang lawan arwah guru, ikam pimpinlah jamaah lah. Itu tah, pimpin jamaah, jangan ditinggalakan, aku ke Mekah babulik. Itu. Kemudian sampai di Padang Arafah, sakalinya pian sampai malam tah, hanyar datang Ridwan Mirdatnya tadi. Kemudian kejadiannya pulang di hari Arafahnya pulang. Kejadian di hari Arafah, arwah guru ni pian sambil ai badoa, "Ya Allah, perlihatakan pang ulun siapa wali di sini." Di Padang Arafah nang banyak ni nah, urangnya banyak, perlihatakan pang nang mana nang wali. Sakalinya pian tiba-tiba ada urang Arab Badawi dari kejauhan, "Labbaik Allahumma labbaik." Semua urang baik-baik, ujar kaitu tah. "Labbaik Allahumma labbaik." Semua urang baik-baik. "Labbaik Allahumma labbaik." Dan arwah guru melihat, melihat kaitu tah, cuma kada sadar. Umbah sudah urangnya hilang, hanyar sadar, "Astagfirullah, sako nitu nang wali." Kada tahu. Nah itu tah. Salah aku jua pang, ujar arwah guru tuh lah. Salah aku jua. Di mana salahnya? Aku pang tadi badoa minta lihatakan aja. Ya nang melihat wara. Jakahnya pang badoa misalnya melihat, "Ya Allah, lihatakan ulun, mun kawa besalaman, bepagut," ya nang bisa besalaman kena tuh, ya kalo. Cuma badoanya tikas melihat aja, ya nang sekadar melihat aja tuh. Nah, itu satu pembelajaran, artinya semua manusia itu bagus-bagus. Jadi kita menyangka lawan manusia ini kadada nang jahatnya, bagus seberataan. Bilanya ada sifat jahat itu mendatang aja. Kenapa? Karena asal kita ini adalah suci seberataan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak nang lahir itu dilahirkan atas kesucian. Ada nang jahat, itu mendatang aja. Ngaran mendatang ini istilah intalu nih lah. Lalu ada tahi, tahi itu mendatang aja, kawa aja dibuangi. Jadi sangka baik aja lawan manusia, bahasanya kaitu tah pelajarannya. Kemudian di Padang Arafah tadi lah, hanyar menuju ke Musdalifah. Jadi mulai Padang Arafah menuju ke Musdalifah, ehonya kurangnya kan. Kemudian di Musdalifah itu pulang tugas urang nang bahaji ini mencari batu gasan melempar. Cuma hati-hati jua pian mencari batu di Musdalifah tuh lah. Kenapa harus besintar? Kenapa jadi besintar? Karena di situ banyak banar tahi kambing. Nah itu tah, kena tahi kambing, kena panas, karas. Ya nang sangka batu, soalnya tahi kambing, ya kalo. Nah itu jadi harus besintar jua di situ pulang. Kemudian tuntung Musdalifah ke Mina, tuntung di Mina, lalu arwah guru melontar jumroh. Nah itu tah melontar jumroh. Jumratul Aqabah ngarannya. Jadi di hari ke-10 itu melontar Jumratul Aqabah. Adapun di hari 11, 12, 13 itu ngarannya melontar Jumratul Ula, Usta, dan Aqabah. Kaitu tah urang belajar manasik haji. Tuntung melontar jumrah Aqabah, ujar arwah guru nih, anu lawan Abdul Muiz, kita bulikan ja sudah ke Mekah. Kenapa? Karena di Mina pertama panas, nomor dua banyu kadada, handak mandi kada kawa, sedangkan mulai Arafah kada bemandian nih. Jadi kita bulikan ja sudah ke Mekahnya, antara Mina lawan Mekah tuh pian parak aja mun tahu jalannya. Mun kada tahu jalannya jangan sasat, ya Allah. Nah itu tah, mun tahu jalannya nyaman aja. Jadi sampai ke Mekah, lalu sidin tawaf, lalu sidin sa'i, itu ngarannya adalah tahallul sani ngarannya. Amun nang sekadar melempar jumrah Aqabah lalu becukur itu tahallul awal. Bilanya sudah tawaf sa'i, itu ngarannya tahallul sani ngarannya tah, mun belajar manasik haji. Kemudian sampai di Mekah, tuntung tawaf, tuntung sa'i, lalu kembali ke hotel. Rencana handak mandi. Sakalinya pian di hotelnya pun banyunya kadada jua pulang. Nah itu tah, banyunya kadada jua pulang. Duduk ai arwah guru di lobi, di bawah tu ngarannya ada lobi hotel. Duduk di lobi, sakalinya ada Arab Yaman nang menuangkan banyu lawan arwah guru. Jadi tuntung menuangkan, arwah guru ni sambil besyair-syair. Apakah nang disyairkan sidin tuh, ngaran suara arwah guru pian bagus. Bahkan ujar urang nang tahu tah, kan sidin pernah operasi neh. Suara sidin sebelum operasi itu lebih bagus daripada suara sidin sesudah operasi. Nang kita dangarkan ada rekaman ini suara sidin sesudah operasi, itu pun bagus banar sudah. Napa lagi nang suara sidin sebelum operasi maginnya eh. Ya nang waktu itu arwah guru tah mengaji pian maayat sampai-sampai bebinian pagat dinding, kenapa handak berabut melihat. Untung tadi kada nang pagatnya lah ya lah. Itu tuh lah, untung tadi kada nang pagatnya. Nah, itu tuh sampai dikirim, kisahnya tuh handak dikirim ke Malaysia mewakili Indonesia, tapi sidin kada mau, ditangati oleh Guru Seman Mulia. Nya ngaran Guru Seman tu katuju humul, kada handak batampai. Arwah guru dipilih handak mewakili Indonesia ke Malaysia, tapi sidin kada hakun, lalu diberikan kepada, kalau kada salah, qori ngarannya Ghazali Rahman ngarannya tuh, kalau kada salah ulun dah. Ham kaya itu, kebebagusan suara sidin dah. Jadi apa tadi? Besairan tadi. Mendangar syair arwah guru pian, uma Arab nang Yaman tadi kehimungan, bahkan menangisnya tahu artinya. Amun kita kada tahu artinya, lalu nang apa-apa kan nang disambat ya Allah. Nah, itu tuh. Padahal kisah neraka, Allah, Allah, ya Allah. Padahal kisah neraka tuh, ya Allah. Nah, itu tuh. Jadi langsung pulang Arab Yaman tadi, kemanakah bukahnya kada tahu, membawakan banyu pian. Nah, bahasa kitanya gasan pian mandi. Kenapa? Tanda bersyukur. Di mana bersyukurnya? Dicibukakan banyu. Apa disairakan, dikosidahakan, lalu sebagai balasannya mencibuk banyu tadi. Kemudian pulang mahadang-hadang ke Madinah. Jadi arwah guru tadi memperbanyak umroh. Nya kaya itu jar guru. Bilanya kita di Mekah, nang perlu diperbanyak adalah nomor satu, kita banyaki meminum banyu Jam-Jam, tampulu gratis. Nih bilanya pian umroh nih lah, itu nah. Bilanya pian tulak haji kena tuh nah. Bila di Mekah banyaki minum banyu Jam-Jam, tampulu gratis, mun di sini bayar pian. Kemudian nomor dua pulang banyaki tawaf. Kenapa? Tampulu ada Baitullahnya, mengelilingi Baitullah, amun pian mengelilingi masjid, tuh ngarannya lain tawaf, tuh olahraga, ya Allah. Nah, itu tuh, mengelilingi WC, tuh orang gila ngarannya. Nah, jadi tampulu ada Baitullahnya. Kemudian nomor tiga pulang perbanyak umroh. Nah, lalu sidin ke Tan'im, ke Ja'ranah, atau umroh ke Ja'ranah, panang paling jauh berapa? Waktu itu kalau kada salah 20 real. Sampai wahini ya, pian 20 real sampai wahini. Jadi, waktu di bus bulik daripada Ja'ranah, sakalinya supir ini menyetel lagu Ummu Kulsum bahari. Ada Ummu Kulsum, ulun pernah jua mendangar tuh lah, apalagi ada lagunya Amal Hayati itu nah. Ya Allah, Amal Hayati. Nah, jadi menyetel lagu Ummu Kulsum, sakalinya di tangah jalan, arwah guru tuh termasuk himung jua lawan Ummu Kulsum. Bahkan sidin pernah bekirim lawan murid sidin kaset, minta tukarakan kaset Ummu Kulsum. Jadi di tangah jalan, sakalinya kasetnya ini pagat. Antah tapulinti, wallahu alam, intinya tip kada babunyi lagi. Arwah guru ngaran hafal, lalu sidin manyambung, uma Arab, ujar Arab, bebandingan nih lah, nah ujar supir nih, suara pian lawan suara Ummu Kulsum itu lebih bagus suara pian pulang. Nah itu tak, iya nah asalnya laju pian supir nih belambat membawa motor. Kenapa? Karena seandainya laju berarti lakas sampai. Berarti syairnya kada habis kena, ya Allah. Nah itu tak, iya nang belambat-lambat membawa motor supaya syairnya habis, biasanya kayak itu tak. Sampai di Masjidil Haram, handak dibayari 20 real, ujar Arab, gratis saja. Kenapa? Karena pian sudah menghibur aku. Nah itu tak, pian sudah menghibur ulun. Bahkan pulang ujar Arab tadi, bilanya pian handak ka Ja'ranah, nah hubungi aja nah, hubungi aja ya Allah. Tapi kena besair lah, itu tuh lah, besair lah, nah, kayak itu tuh kisahnya. Arwah guru le asik cerita sidin tuh. Kemudian tibalah masanya sidin handak ke kota Madinah. Nah itu tuh. Jadi bapadah ai lawan Said Amin Qutbi, mohon maaf guru, ulun kada kawa. Kenapa? Karena ulun tamimpi mama mengiau. Itu nomor satu. Nomor dua pulang sidin pernah bemimpi bahwa Rasulullah masuk ke kapal apa tadi? Lehapre Abito. Ya Allah. Sidin melihat tuh Rasulullah masuk ke kapal nang sidin berangkat. Berarti menunjukkan, mengisyaratkan bahwa Rasulullah menyuruh bulik. Kenapa? Karena waktu itu arwah guru sudah banyak pengajian sidin didatangi urang waktu itu tah. Artinya banyak masyarakat nang menunggu-nunggu kedatangan sidin. Sampai ke Madinah, kemudian di Madinah melaksanakan arba'in, sembahyang 40 waktu, kemudian sidin bedapat lawan keturunan duriat daripada Syekh Seman Al-Madani, yaitu adalah Syekh Muhammad ngarannya. Kebetulan Syekh Muhammad ini malam Jumat itu tugas arwah guru ke mana? Ke apa ngarannya nih? Ke makam Rasulullah. Askar kah bahasanya? Nya di muka makam Rasulullah tuh pian ada penjaganya, polisinya. Nang bilanya kita pena lawas-lawas toh, mur, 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 ya, artinya berlalu, berlalu, kita kada dibarikannya lawas-lawas di situ. Nah itu tah. Nah jadi dibawai ke makam Rasulullah, bahkan dibukakan kamar per kamar sampai langsung ke hadapan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu. Kemudian ringkas cerita pulang, Nya Datu Kalampayan dulu kaitu jua pian, dibawa oleh Syekh Seman ke makam Rasulullah, kaitu jua pulang keturunan Syekh Seman membawa arwah guru ke makam Rasulullah pulang. Kenapa? Karena sampai sekarang kunci makam Rasulullah itu diingkuti oleh keturunan Syekh Seman Al-Madani. Mulai Syekh Semannya sampai sekarang. Kaitu tah. Nah, jadi bulik sidin daripada Mekah tadilah tahun 1972 bulan Januari, tepat tanggalnya ulun kada tahu. Disambut urang pakai hadrah. Bahadrah menyambut, kehihimungan datang kaitu tah. Kemudian 3 tahun berikutnya lalu sidin kawin. Nah, ini nih, ya lah, lalu sidin kawin. Jadi sidin kawin kan tadi datang tahun 1972. Berarti 3 tahun, berarti tahun berapa tah? 1975. Nah, jadi arwah guru itu kawin tahun 1975 bulan April. Dan wali itu pian kada mau melaksanakan sesuatu kecuali menunggu isyarat dulu tuh, kaitu wali. Kada maunya berbuat sesuatu tuh. Nah, jadi Rasulullah itu sebenarnya sudah meijinakan arwah guru untuk kawin. Jadi arwah guru tuh kawin sudah ada izin daripada Rasulullah. Tetapi handak bepadah lawan abah, katia abah kada beduit. Indah banar menyakiti hati abah tuh, indah banar. Nah, itu tah, lain kenanakan wahini ya kalo, abah tuh kada beduit, iya nang paksa tarus. Nah, itu maksa tarus tah. Pokoknya bah ai ulun ja bilanya kada ditukarakan Mio, ulun kada handak sekolah. Kaya nang bilanya alim tuh gasan kuitan, padahal bilanya alim gasan inya sorangan jua ai. Nah, itu tah. Katulahan kah bahasa kitanya, ada arwah guru koler bepadah. Kanapa? Kalau pena menyinggung kuitan, kuitan kada beduit. Padahal sudah ada izin Rasulullah sudah. Kemudian pulang handak bepadah lawan paman, Guru Seman Mulia, katia Guru Seman belum kawin lagi. Guru Seman tuh sekitar tahun 90-an kalau kada salah kawin tuh sidin. Kan ngalih jua nih, artinya paman aja belum kawin, masa sorang kawin lah, kaitu tah. Tetapi pian sekalinya ada Rasulullah memimpi seorang Habib di Martapura, lalu ujar Rasulullah, "Eh, ikam tolongi Jaini untuk kawin. Ikam tolongi sampai ke acaranya untuk kawin." Nah, itu tah. Kenapa? Karena Jaini sudah menyebarkan sholawat lah apa tentang aku, menyebarkan Simtud Duror, itu membawai urang berselawatan. Jadi ikam kutugasakan untuk menolongi inya melaksanakan perkawinan. Sakalinya pian Habib tadi datang ke abah sidin. Ujar abah sidin, "Ayu ja mun handak kawin, ayu ja. Cuma kita bepadah lawan Guru Seman dulu." Itu padah lawan Guru Seman, "Ayu ja," jar Guru Seman, "barang aja." Nah, itu tah. Lalu ujar mama sidin, "Ayo kena kita musyawarahkan baasa." Nih urang bahari itu katuju musyawarah. Kada nang handak sorangan-sorangan aja kada. Katuju musyawarah, kena kita musyawarahkan. Waktu itu pian arwah guru ada undangan maulid Rabiul Awal. Dan arwah guru ini pulang bilanya undangan maulid itu pasti sidin on time. On time tuh bahasa kitanya tepat waktu. Kada kawa nang dihadangi urang, kada kawa. Nah, itu pokoknya sidin penambaian datang. "Pian pang guru tadi," jar, "kenapa jadi pahabisan datang?" "Ulun tadi datang penambaian, tetapi panitia membawai ke belakang." Nah, itu tuh nah. Jadi napa talambat datang, kaitu tah. Sebenarnya ulun pendahuluan datang tadi. Jadi arwah guru tuh kada mau dihadangi urang tadi. Datang ke wadah, apa, ada urang meundang, ngaran nang meundang tuh adalah Haji Sulaiman. Nah, itu tah, Haji Sulaiman. Jadi Haji Sulaiman ini meundang arwah guru datang bedahulu, lawang gin belum bebuka lagi pian. Jangankan jamaah, lawang gin belum bebuka lagi. Sakalinya membukai ada seorang wanita cantik. Nah, ya Allah, itu adalah seorang wanita cantik. Jadi, duduk, lalu datang ada lalakian gitu nah. Ngaran lalakian tadi adalah Sahrani kalau kada salah. Nih, bila ada sama ngaran lah, mau minta maaf lah. Jadi Sahrani, Rani tadi, anak Haji Sulaiman. Jadi panderan, panderan ai. Arwah guru lawan si Sahrani tadi bapanderan. Kalau kada salah ngarannya Sahrani lah. Kalau kada salah tuh. Mahrani kah Sahrani kah? Pokoknya panggilannya Rani, intinya kaya itu. Jadi bapanderan. "Tadi siapa?" ujar arwah guru. "Nang mambukai lawang tadi siapa?" Ujar nang si Sahrani tadi, "Ading." "Oh, iya kah?" Ujar kaya itu tuh. "Iya kah?" Ujar. Pandangan pertama nih, pandangan pertama. Tuntung acara, lalu arwah guru tadi diantarakan bulik oleh si Sahrani tadi, ya lah, sampai ke mana, ke hadapan halaman sidin, melihat mama sidin, sidin keluar, lalu ujar mama sidin, "Siapa nang maantarakan?" Ujar arwah guru, "Kaka ipar." Kaka ipar itu tuh. Ya, nang akhirnya napa? Oh, berarti ini sudah ada pilihan si Anang ini, sudah ada pilihan. Kenapa, siapa nang maantarakan? Kaka ipar, ya. Artinya arwah guru bisa jua begaya lawan kuitan kaya itu tuh. Nah, jadi Bapadahi lawan guru Seman, kaya apa nah? Nih, si Anang sudah napa? Sudah ada bisi jodoh sudah. Nah, itu tadi kakak iparnya tadi. Ya Allah, itu adalah. Ini belum beketahuan lah, belum beketahuan lagi kita nah daripada begayaan-gayaan banar ya. Tapi begayaan tuh pian bisa jadi kejadian kena. Nah, hati ya Allah. Nah, itu tuh. Manakah minantunda aja tuh hati-hati bisa jadi minantu kena. Nah, itu tuh hati-hati pian kaytu nah. Manakah minantunda aja kasing datangan ya itu tuh. Atau manakah mintuhanda itu hati-hati bisa terjadi kena. Nya dari begayaan aja tuh jadi bubujuran kena itu tuh. Kaya ulun bahari, ulun kena mai, ulun bilanya kawin lawan urang parak aja. Kada handak urang jauh, kena kajauhan maantar. Nah, itu tuh harus soalnya ada seorang parak jua. Nah, itu tuh padahal begegayaan aja padahal. Jadi ujar guru Seman ayu eh, tapi akhlaknya ini kita bepadah lawan guru Bangil pang dulu. Ya nah akhirnya arwah guru tulak ke guru Bangil. Umbah tulak ke guru Bangil jam 3 jam 4 subuh datang ke Bangil, lalu ujar guru Bangil langsung aja ikam ke Kiai Hamid Pasuruan. Langsung aja ke Pasuruan, lalu sampai ke Pasuruan itu kira-kira subuh, tuntung itu kebetulan Kiai Hamid sedang melaksanakan acara burdahan. Itu tadi majelis sidin ada burdahan habis subuh. Lalu melihat ada arwah guru langsung didudukakan di parak sidin di kiau kah sambil membaca burdah tah. Ngaran Kiai Hamid pian urangnya sibuk. Nah itu tah kada tapi kawa dielangi nya urang alim tuh kada tapi kawa dielangi nya urang sibuk baamal baibadat. Nah jadi waktu itu Kiai Hamid Pasuruan membacakan satu syair nang ada di Ibnu Aqil di Sarah Alfiyah ini nahu nih. Jadi ujar Kiai Hamid, inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha. Jika itu tak ada syairnya. Inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayat qad balagha fil majdi ghayataha. Nah, itu kata-katanya. Amun nang kita kada alim kada paham pian. Nang setengah alim gin kada paham. Nah itu tah, kecuali nang alim jua ulun gin kada paham jua kecuali guru nang menerangakan. Nah itu tah. Inna abaha itu kan kisah Asmaul Khamsah itu nah Asmaul Khamsah. Artinya waktu hopatnya seharusnya dengan ya. Ada ini waktu hopatnya dengan alif. Ini ada aja lugotnya. Inna abaha wa aba abiha seharusnya kayak itu. Ini wa aba abaha kayak itu. Bahwasanya abahnya itu perempuan dan datunya perempuan. Qad balagha fil majdi ghayataha, sungguh mencapai kemuliaan. Artinya bahasa kitanya bagus saja sudah. Bebiniannya bagus, abahnya bagus, keturunannya bagus. Ya nang napa langsung ya lagi bulik arwah guru paham sudah isyarat daripada guru tuh paham. Itu tuh langsung bulik lalu datang ke wadah sidin, jar sidin, alhamdulillah Kiai Hamid meijinakan kawin. Kemudian pulang napa lagi guru Bangil meijinakan kawin. Jadi sisanya ulun serahkan lawan pian. Ulun serahkan ke dapur. Siapa bebiniannya? Ulun serahkan lawan ading. Ading sidin kan bebinian nih. Ulun serahkan lawan pian ma ai. Nang mama tahu jua bahwa nih ada lalirikan kah sudah ya lah. Nah, ya nah akhirnya dikawinakan lawan Bunda Juwairiyah ngaran sidin tah. Itu bini nang pertama daripada arwah guru, kawinnya di bulan April tahun 1975. Nah, kemudian ringkas cerita perlu kita ketahui arwah guru itu lahir di bulan Muharram. Ini perlu kita mencatat apa ngarannya tanggal wafat lawan lahirnya itu nah ujar guru ulun bilanya kita nih lah mencatat tanggal wafat dan lahirnya wali maka kena akan kita dikumpulkan lawan wali itu di dalam surga. Jadi perlu kita mencatat. Jadi arwah guru itu pian lahir malam Rabu. Nah, kemudian pulang tanggal 11 Februari bertepatan dengan 27 Muharram. Kemudian wafat malam Rabu pulang, kemudian tanggal 5 Rajab, kemudian bertepatan dengan 10 Agustus kalau kada salah. Nah, jadi sidin hidup malam Rabu, lahir malam Rabu, meninggal malam Rabu, nya sama. Sebagaimana Rasulullah lahir malam Senin, wafatnya malam Senin. Nya kayak itu jar bilanya lahirnya pian toh lah hari apa itu wafatnya hari itu toh. Nah, jadi bilanya pian nih lah lahir malam Sabtu, nah malam ini hati-hati ya Allah. Kolopena kayak itu nah, kolopena nya kayak itu bilanya malam Sabtu berarti malam Sabtu jua toh lah anu meninggalnya kebanyakan nang kayak itu tuh. Nah, barangkali padahal banyaknya lagi kisah-kisah sidin nih lah. Nah, barangkali ini lah bisa ulun sampaikan, saya minta ampun, minta Sebelum kita betahlil, nomor satu, ini jar panitia ada banyu lah, bukaakan. Ada banyu, nah, jadi bubuhan pian nang mana handak banyu tawar, yalah, penerang hati, tuh silahakan. Kemudian keuntungannya ujar gasan masjid dan gasan pondok. Nah, alhamdulillah, ulun terima kasih seberataan. Bukaakan ja, bukaakan. Nah, kemudian ulun beseruan, beseruan malam Jumat di hadap. Malam Jumat di hadap itu kami ada melaksanakan haul Guru Sekumpul di Pondok Pesantren Raudatul Muhibbin Putra di Gunung Raja. Jadi pian silahkan hadir, acaranya sebelum maghrib. Jadi sebelum maghrib, sembahyang maghrib berjamaah, lalu kita acara, ya paling jam 9-an kita bulikan sudah seberataan. Insya Allah acara tadi akan dihadiri oleh Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Umri dari Hadramaut, dan sidin ini adalah keturunan daripada Sayyiduna Umar bin Khattab. Nah, jadi bila pian handak badapat lawan keturunan Sayyidina Umar bin Khattab, khalifahnya Rasulullah nang kedua, silahkan datang malam Jumat. Pian bawai aja siapa kakawanan pian, ini saruan umum aja. Nah, itu tah, saruan umum aja. Nah, kemudian nomor dua pulang, kami sudah membuka pendaftaran gasan Pondok Pesantren Raudatul Muhibbin. Silahkan pian ada bisi anak lelakian, ada bisi anak bebinian, silahkan daftarkan anak pian ke pondok kami yang berada di Desa Gunung Raja. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa